geçin şöyle. Bozkır'ın yiğit savaşçıları, Tatarların tunç yürekli arslanları, dün gece beyimize, obamızın ulusuna, onun biricik evlatlarına haince saldıran bu deyyus gerektiği şekilde hak ettiğini bulmuştur. Çavdar Bey'imiz, obamız boylansın, obamız soylansın, onun bereketi artsın diye canla başla mücadele ederken bu it onu sırtından hançerlemeye çalışmıştır. Her kim Candar Bey'imizin otağına saldırırsa ölümü korkunç olacaktır. Candar Bey'imizin otağına saldıran bu it, ibret-i alem için burada asılı kalacaktır. Obamıza düşmanlık eden, onun gözlerinde kaderini görecektir. Ha! Ha! Bozkır'ın dehlizlerinde çakallar bana pusu kurduğu vakit yüreğini vermişti. Ulu çınarların gölgesinde kan kardeş olmaya and içmiştik. Nice cenkte Azrail'le boğuştuk. Avradımı, evlatlarımı ona emanet edip akınlara gittim. Bana bu ihaneti nasıl yapar ha?